Хамӑр тӑрӑхри географие шкул ачисем ятарлӑ атлассем тӑрӑх вӗренеҫҫӗ. Унта ҫут ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене, экологие карттӑсем ҫинче курӑмлӑ сӑнланӑ. Шел, пурте ҫак атлассемпе вӗренеймеҫҫӗ. Сӑмахран, япӑх куракансем. Географи обществи ҫак ҫитменлӗхе сирчӗ. Япӑх куракан ҫын тавралӑх илемӗпе, сыввисемпе тан киленеймест. Сусӑр ачасене республика ҫут ҫанталӑкӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе тата пуянлӑхӗпе паллаштарас тӗллевпе Вырӑс географи обществи Уҫӑ Чӑваш Ен проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн пӳрне вӗҫӗсемпе туйма май паракан карттӑсем тунӑ. Малашне сусӑр ачасем республикӑри районсемпе тӗплӗнрех паллашма, хӑш районта мӗнле кӳлӗсем вырнаҫнине, ҫӗр айӗнчи пуянлӑхсем пуррине хӑйсем тӗллӗн вуласа пӗлме пултарӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн географипе паллаштаракан аудиоуроксем те хатӗрлесе кӑларнӑ. Вӗсене ҫыртарма пирӗн телерадиокомпани пулӑшнӑ.